ad neqqim kan di Buzgan, anda i d-nemlal inaẓuren Muḥend Aḥiṭus akked Saɛid Kessas, i d-nesteqsa ɣef leqdic unaẓur, ladɣa i tama-agi-ni n Buzgan. I lḥala n chanteur en général ɣur-neɣ amek? Wanda tetteddu? Anda nettemlil, anda nettemlil, ur neẓri ara. I dagi Buzgan, qwan les chanteurs. Dagi llan les chanteurs, mais chacun de son côté. Acu ɣef ur txeddmem ara une association? L'association tezmer ad awen-tessorganizi des galas, ad awen-tessorganizi les droits-nwen. Bac ad nexdem les associations, ilaq d'abord ad nettemlil. Ur nettemlil ara. Kul yiwen, ini-as Lewnis, kul yiwen lǧiha ɣer yiman. Acḥal à peu près llan les chanteurs dagi Buzgan? Ulac akk, llan, llan. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ, ɛeddan 10, ɛeddan 20. Llan wid ibeddun diɣen i tura, llan igad ur nessin ara. Wid yewwḍen, llan wid. Llan igad ur nessin ara. Llan igad yeffren. Voilà. Ayen i d-tenniḍ akka, c'est l'idéal. Awufan akka d-tenniḍ akka, tili, mi ara d-tegreḍ tiɣri, par exemple, d kečči, ad k-id-contactin, ad txedmeḍ une association, les chanteurs n Buzgan. Hada, hayya wa les chanteurs n Buzgan, ad nexdem l'association. Hayya. Voilà, nekki, je suis prêt. Je suis prêt, nekkini. Déjà, aql-aɣ nxeddem l'association nekk d Saɛid. Nekk d Saɛid, akken i nettemlil. Déjà, on est à deux. Et là, ad ilin wiyaḍ, ad rnun, trois, quatre, cinq, et puis le cercle s'agrandit. Absolument. Inchallah, c'est comme ça. Oui, ça peut faire avancer les choses avec un Ah, voilà. Ma ak-id-tezgel, ad k-d-teckeɛ ɣef yiwet n lḥaǧa. Bon, ass-agi ferḥeɣ. Pourquoi? Nexdem un gala deg Iɛeẓẓugen, ass-agi xellṣen-aɣ. Donc c'est un encouragement. Ça veut dire c'est du sérieux. C'est très bien. Sliɣ-d ɛeddaɣ ar ṛṛadyu-inna n Bgayet. L'accueil, c'était magnifique. D acu ara d-tiniḍ par rapport à leqdic icennayen, inaẓuren dagi i tmurt n Leqbayel, ar wanda ssawḍen? Je pense qu'il y a un problème immense. Il y a ugur d ameqqran au niveau des maisons de la culture. C'est la programmation, il n'y a pas une justice sur la programmation. Llan ttfavorisent beaucoup plus la chanson, la danse, ils favorisent beaucoup plus ayen akka. Encore, c'est malheureux de voir par exemple à Tizi Ouzou, au lieu de nous faire appeler nekkni, xedmen ṛṛay, ttawin-d anda nniḍen, ttawin-d akka, alors que les chanteurs de la Kabylie déjà ṭṭuqten, on est en chômage, ma kina en chômage. Durant toute l'année, aseggas ad fken deux galas de la Maison de la Culture, c'est très très peu. Alors que llan wiyaḍ ttaken-asen aṭas les galas. D'ailleurs, on a même pensé, nekk d kra n les artistes, pour protester, on est déjà en concertation akkaya, akken ad nruḥ la Maison de la Culture, on va faire quelque chose akka, pour prendre en considération le problème-agi. Parce que ur ken-id-ɛerḍen ara daymen, neɣ amek? Ur d-ɛerḍen, pas vraiment, awah. I dagini, anda nniḍen, ulac akka anda ara tecnum, ad txedmem les galas, neɣ? Si nxeddem, am par exemple, nekkini xedmeɣ Bumerdas akka ciṭuḥ, Tizi Wezzu ciṭuḥ, akken hna, mačči aṭas akka. Ur ẓriɣ ara, llan ma d tigdi. Il y a, de toute façon, il y a un favoritisme, llan kra, des privilèges akkaya, balak ça vient du haut, balak ur ẓriɣ ara amek akkaya. Balak d kunwi ur qdicen ara ɣef yiman-nwen. Xaṭi, awah, nettkal deg la Maison de la Culture, nettkal nezzazal pour la programmation, toujours rien. Toujours rien. On insiste déjà akken ad k-d-fken un gala, voilà, ɛyiɣ deg la Maison de la Culture nekkini, ad truḥ la Maison de la Culture, truḥ, j'insiste akka, akka. Yiwen ad k-yini llant tisbiwin. Amek akken qqaren, win yebɣan ad yenɣ yiwen, ad k-yini iṣab dayen akka. Il trouve toujours des prétextes pour nous liquider, neɣ akka, ya. Et on fait, c'est timidement, quoi. Mais nekkni, zemreɣ ad k-iniɣ, ccɣel, am akken lfenn-aya ccɣel ur d-yewwi ara. Ur d-yewwi ara nxeṣṣer, nkerru sɣur-neɣ akkaya, mais simplement ɣur-neɣ, c'est-à-dire am akken on a un contrat moral envers nous-mêmes, envers notre public i ɣ-iḥemmlen, les fans-nneɣ, wid i ɣ-yettabaɛen, c'est un contrat moral, ilaq ad nexdem lmusiqa, ilaq akkaya, envers nous-mêmes, bien sûr, tani, akka. Akken ur neqqar ara azekka belli je ne suis pas allé jusqu'au bout.